Lengosi molweni ke hayibo ndiyabulisa ndithi molweni kaloku ndiyabulisa ndithi ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha, amen. Ndibulisa umfundisi wami ngokuzithoboza zikhulu, umfundisi uNgqunge, haleluya. Ndibulisa mama baseBethel, haleluya. Ndibulisa ibhodi ngaseBethel ngokubanzi, haleluya. Ndibulisa otata bami besekhona endlini, haleluya. Ndibulisa ibrother iyouth, haleluya. Umphathi weyouth ngelihle igama lika Yesu Kristu waseNazaretha Sunday School phana leaders zayo, haleluya. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha ndingumama umzanyana sindisiwe ndiyamthanda uYesu. Ezintweni zonke akakho njengayo kum, ndabhaptizwa ndamamkela uYesu, ndavuma ngomlomo ndakholwa ngenhliziyo yami, ndingazange ndipushwe emntu ndamamkela, ndabhaptizwa emanzini amaninzi, ndafumana isiphoso moya engcwele, ngoku ndihamba ngodli, ndazana nokuthi ngelinye ilanga ndambona uYesu, amen. Bangcwele ndiyabona nami ukuthi akujabulwanga endlini ngoba bomkelwa ngabantu, haleluya. Ndifuna nje abaqalayo ngqa ukuzapha khe bathi nje kuloo ndawo bakuzo nje isandla oqalayo ungena nje apha eBethel, haleluya, aphakamise nje isandla, haleluya. Siyabulela ngomama, siyabulela ngobrother ngotata, haleluya. Zawuqela nje kancinci benze ngaphambili abazali, haleluya. Akho nto inde nje umuntu uzawuthi ungubani kabani, uze apha umenywe ngubani, haleluya. Akho nto itheni, haleluya. Siyayazi ukuthi uzohlala nje ezosibulisa, haleluya. Abazali bami ningeza ke ngaphambili, tatam nomamam, haleluya. Singakhe sibahlabelele ngo beseza ngaphambili. Ukhona lapha endlini elusmakade usmakade, ukhona lapha endlini Manibulise kusasa nje ngegama elihle lenkosi yethu Yesu Kristu. Mna ndingumama uMtsiba, ndize ngovuye ngomivuyo Mbetsheni, umama katata wakhe ulapha, sele lapha naye. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyabulisa egameni lenkosi Yesu Kristu endlini. Lo uthetha apha nguNkosinathi Mtsiba. Usithathu Chisana uNdebe Khopho. Ngokwekhaya ke ndisetsholomo ekampini. Njengoba setshilo ke ngumama lo secangwami. Silapha nje simenywe intombi uMvuyo Mbetsheni. Usicelile ke into kokuba masize apha. Wayikhumsha ke lento ebeyikhumsha
andani ukuthi ifamily andiyazi kodwa kuyibizile lento uyakhumsha uthi ifamily a sort of family kodwa uyabiza hayi akho ndimbi bazalwane enkosi. Amen. Hallelujah. Ndiyanibulisa bazalwane ngegama lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha. Ndimele ke ndinibulise. Ndinigqibele kudala. Makabonga uYesu. Ndingumama uGade omthanda kakhulu uThixo. Anophweni bangosenqoma nokongoku nje. Kuyayenga ngenxa yexesha. Ngenxa yendlela le. Makabonga uYesu. Ndiyamthanda kuKristu wandinceda. Usandigcinile wandigcina. Anduthetha ntinini bazalwane. Benizobulisa pha. Molweni ndabulisiwe endlini. Igama lam ndingu-Entle ifana mgogela. Iminyong unako wobhoda. Hallelujah. Hallelujah. Sawucela nisondele ke. Hallelujah. Bangcwele ndicela ubamkela mama bam. Hallelujah notata nosisi. Hallelujah. Ngencwadi pha kuYohane. Hallelujah. uYohane ngu4. Hallelujah. Iverse ngu16. Amen. Ithi kuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe okuphela komzeleyo ukuze bonke abakholwayo bangatshabalali koko babe nobomi obungunaphakade. Amen. Hallelujah. Ndinomkela nje ngalo mazwi. Hallelujah. Nifike endaweni right ngexesha eli-right. Hallelujah. uThixo uyanithanda senikhona eBethel. Hallelujah. Wazincamela nina. Hallelujah. Ngenxabana esithanda. Hallelujah. Ndizonomkela ke bangcwele ndithi khulani ibhatyi zenu. Hallelujah. Kusekhaya apha. Hallelujah. Sifikile apha benibhalele khona. Hallelujah. Nigide nimapha unithanda khona. Hallelujah. Ngegama lika Yesu masibapheni uthando bangcwele. Hey wena, hey wena, have a nice time. Tina Scott's gossip. Waliba gossip. Hey wena, hey wena, hey wena. Hallelujah. Inamandla iyaphila lento ivalelwe ngaphakathi kimi. Hallelujah. Phakamisa izandla. Iyaphila lento ngaphakathi lo lento yonivalelwe kawufuna umlomo wakho Jesu kuhlala kuwe kumnandi kunokuphila hey kunokuphila bona sure kunokuphila okuphakade kunokuphila ayibo kunokuphila yebo kunokuphila ay kunokuphila kunokuphila
kunokuphila ke Nokuphila okuphaka kunokuphila ke nokuphila haleluya Bangcwele ngegama lihle lomfelo wami onguYesu Kristu. Ndibulisa umfundisi wami uPastor Ngqunge, ndibulisa utata wethu utata uNgantweni, utata okhokhela utata, ndibulisa umama uMzanya uLadies leader wethu, ndibulisa uYouth leader uKebeni neYouth yakhe, ndibulisa uSunday school teacher uNamhla neSunday school yakhe ngelihle igama lomfelo wami onguYesu Kristu. Ndime nokwenza iannouncement. Ndingumama uJudge Bangcwele. Ndasindiswa ngelinye ilanga, ndabhaptizwa emanzini amaninzi ngegama elinye likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndime ndinobungqina kuyo le ndawo ndisithi ngelinye ilanga nam ndakuyibona inkosi yami enguYesu Kristu. Kwi-announce zethu zale veki, ii-Mondays zethu zi-home sales nge-5 o'clock. Tuesday ngodada bayahlangana ngo-5. NgoLwesithathu i-Bible study nayo siqala ngo-5 o'clock. Thursday i-ladies nazo ziyahlangana ngo-5 o'clock. Friday i-youth iyahlangana nayo ngo-5 o'clock. Saturday sine-prayer nayo iqala pha ngo-5. Namhlanje ke bethunana sidresse to kill something. And odresse to kill something si-expecta ukuthi adibane nongxowa wethu amthijize njenge-10 rand. Ongadressanga to kill something sicela nje okwe-20 rand. Noko Bangcwele senza nje i-fundraising apha enkonzweni. And nge-10th zikaDisemba sabe sine-appreciation. And after i-appreciation ngeza 10th zikaDisemba sabe sine-board meeting after yona. Nge-31st kaDisemba sine-crossover night ezabe ilapha enkonzweni. And sine-social media bethunana sinonxulumelwano kwifoni zethu, sine-fan page yethu phaya ethi yona ethi Bethel House of God Church. And funeka uyivulile uyilike and ucommente kuyo. Ne-Facebook page wethu ufumana ibhalwe Pastor Sedwell Ngqunge Ministries, nayo sicela bethunana ilandelwe. And sinayo no TikTok, mfundisi wethu nayo no TikTok fan page yakhe ethi Pastor Sedwell Ngqunge nayo. Sinayo unayo no YouTube Bangcwele naye uthe Pastor Sedwell uthi Pastor Ngqunge. Sinazo i-pledges ke bethunana sasizicelile lapha ebandleni, envelope abantu sebezikubo olibeleyo ukuthi wayepledge lentoni ukhona unongxowa wethu adibane naye amkhumbuze encwadini ukuthi kanene ndandifumene envelope yantoni nasisalindelekile sasipledgele i-keyboard esingenayongo esinidayo Bangcwele kuba nale siyibonayo nayo siyibolekiwe asiyo yethu. Siphela apho izaziso namhlanje. Ndiyabonga. Hayi khawukhithe man, khawukhithe. Awunayo enye indawo okhitha kuyo wena. Hayi bo. Yebo. Jesu. Jesu uyipendulo.
oyini iyo yuzulibhale nami Amen. Ndiyabulisa kuthatha umfundisi wami. Amen. Ke ndiva abanye abantu xa bembulisa bathi ndiyambulisa noba engekho. Ngoba akukho ixesha ndikhe ndimbone engekho ngalo. Ndiyabeva ndiba ndiyazi bayithatha le nto bathi ndimbulise engekho. Amen. Ngiyambonga kakhulu ke lo Thixo osithandayo bathandekayo. uThixo esimkhonzayo. Ndibulise ke otata bonke abathandwe nguThixo. Kuthiwa uThixo wabeka ithemba lakhe elikhulu kubantu abangootata. Uthembe otata nangoku kule dispensation ye grace. Amen. Sisesenhlahleni sikwi grace. Siphila phansi kobabalo. Ndoyika elixesha lilandela ubabalo. Ngoba xa ndimamele indlela ekufundiswa ngayo apha ekhaya, xa liphela ixesha lobabalo, amalungisa azawube efunqulwe onke. Amen. Umoya ingcwele wemka nawo. Bashiyeke abantu kungekho moya. Lo wenza uba kubekho uxolo ngoku, lo ucinezele amandla enkohlakalo. Amen. So ke ndibulisa u-ladies leader. Namo mabonke abakhokheleyo. Ndibulise u-youth leader. Ne-youth yonke ayikhokheleyo. Ndingamlibali u-keyboard player. Amen. Andifuni umlibala ngoba uba ndiyamlibala ndawumlibala ndicinga uba isengulowa kanti ngomnye ngoku endingambulisanga. Ndibulise ne-Sunday school nabantu abatsha ngegama likaJesu. Kuthiwa mandizothetha ngomnikelo. Umnikelo intando kaThixo. Umnikelo xa ndiqwalasela naxa ndisiva aba bantu bamane besifundisa apha bethetha isilungu bezitolikela, uSister Kebeni ngabatolikile. Amen. Ndiyabona uba uqhaza inamba nguSister Kebeni. Khetha uyakhetha. Ndiyazi ngoba siya kwi-rapture ngoku, xesha loxhwilo. Funeka umuntu ongakhethiyo. Amen. Ndithetha ngomnikelo. Thetha ngomnikelo. Sinikela kuqala ngathi ubukhona obu bethu. Singumnikelo kuThixo. Amen. uThixo wasithenga ngegazi lakhe. Amen. Bengisithi ke xa ndiwumamela umnikelo ndifumanisa uba usuka kwaphaya ekuqalekeni into yokunikela. Bathi nje abantu baqalise ukusikelelwa nguThixo. Siva ngabafana ababini pha uKayini noAbel. Abafana ababezalwa nguAdam noEva. Umkhulwa nomninawa. Ithi incwadi yeBhayibhile bazisa umnikelo kuThixo. Waqala umkhulwa wayengumfama. Babe ngabafama in fact bobabini. Qha omnye
wayengumlimi, omnye engumfuyi. Amen. Twake banikela ke bazisa ke kuThixo. Wazisa uKhayini umnikelo wakhe kuThixo. Kwathuleka. Lambe ixesha wazisa no Abel umnikelo wakhe kuThixo. Zatshintsha izinto. Uthe usawufika umnikelo kaAbeli kuThixo. Ithi iBhayibhile wakholiswa uThixo ngumnikelo kaAbeli. Ithi ke iBhayibhile xa icacisa ngomnikelo kaAbeli. UAbeli xa wayezawunikela wakhangela kwezityetyisiweyo ezinamanqatha. Amen. Now andiqondi uba kwakurongo indlela wayenikele ngayo uKhayini kuba wayethathe yena kwiziqhamo azilimileyo. Qha into endiyicingayo uba inoba yindlela le yena wenza ngayo umnikelo awawuzisayo kuThixo, zangakhethe ezityetyisiweyo. Amen. Kaloku pha emasimini kuba khona nemidlungu pha. Awunawuthatha umbona onendawo ezibulileyo, zikhona izikhwebu ezirayithi ezipheleleyo, uzise kuThixo. Uthathe amakhaphetshu anezilwanyana ngaphakathi, ekhona amakhaphetshu angenazilwanyana. Amen. Now mhlawumbi nezo orange wayezinantsika nezo apple yayizezazithola ziwe phansi ngomba ezinzazisa kuThixo ewola nje. Ayikho into etshoyo ndithi mhlawumbi. Amen. Kha uThixo zangakholwe kumnikelo kaKhayini. Now to show ubuKhayini wayengenzanga ngendlela eright. Kuyacaca uba kwayena wayengerayithanga ngoba awukholwa uThixo ngumnikelo kaAbeli. Uyaqumba uKhayini kodwa usenawo amasimi phaya. Apho ngelungisa uthi uThixo ubungelungisi na. Yini ububuso bakho bushwabane? Theni uqumbile? Amen. Uba waye right ke wayefanele uba uye waguquka. Lento ifunwa nguThixo inguquko bazalwane. Namhlanje siyanikela ngendlela esinikela ngazo kodwa uxhomekeka ukuba inhliziyo yakho ngexesha unikelayo ivumelana kangakanani nalento onikela ngayo. Uthi uYesu Kristu kwincwadi yezikaMateyu 7, umuntu angaenza lento ingenziwa kuye. So uba uzawunikela kufuneka uyazi into yoba xa ndinikela bendingethandi umuntu anikele ngolu hlobo, bendingathanda xa enikela ngolu hlobo. Amen. Ndingumthungi phaa endlini laa nto kuthiwa yiteyila. Amen. Andizi-advertise. Now njengoba ndithunga nje ngenye imini kufika umntu afika athi, hey tata, hayi ndithe mandizokupheza ibhulukhwe. Noko ndikhe ndikubone emasimini, mhlawumbi ungazinxiba emasimini. Xa ndizijonga ezi bhulukhwe andipha zona fumanisa uba hayi mani andikhe ndizinxibe nje nami ibhulukhwe ezinjena emasimini. Hayi ndiyazinxiba ibhulukhwe emasimini kodwa ke noko not ezinje. Amen. Now ndive ndizisonge kakuhle nje, hayi ndibulele enkosi. Enkosi mntakaThixo. Now ke ngoku ndithi ke ngoku kusawufika ixesha loba ndithunga ndithathe ezaa bhulukhwe ndiyozifaka kulaa malaphu ndipetsha ngawo xa kufuneka kupetshwe ezinye. Ewe ndisendisithi nezakhe zawuncedakala ngolu hlobo ndawusendipetsha ngazo. So awukwazi unikela kuThixo ngento yowupetsha. Amen.
uThixo kunikelwa ngento le nawe uthi xa unikela ngayo kube khona into ethi xhoxo. Uthi sewubheka pha kubekho into ethi hey ubungafanelanga, uthi ke wena bendifanele. Ngoba lithi ubungafanelanga ilikutsalele ezantsi. Umthetho wakhona sitsalelo ezantsi bazalwane, into abanga basinikele ngento ezingacacanga. Kukho into esitsalele ezantsi engafuni uba masinyukele phezulu. Amen. Now sizonikela ke bazalwana. Safunda pha kwincwadi yawaseKorinte besibini chapter 9 verse 6 to 9. Amen. Uba umfundisi wenze laa nto aqhele uyithetha, athi kufuneka abushumayela kuqala kuze kungatyholwa yena kuthiwe nguye lo ibambileyo. Amen. Now napha kwincwadi kaMalaki chapter 3 verse 7. Ndicela ufundelwa apha kule yowunikela kuqala. Verse 6 kwabaseKorinte besibini chapter 9. Nize nikhumbule ukuba ohlwayela kancinane uvuna kancinane, ohlwayela kakhulu avune isivuno esikhulu. 7. Elowo ke makanikele kangangoko agqibe ngako, engenasikroko, engaziva enyanzelekile, kuba uThixo uthanda umntu opha ngobubele. 8. Kaloku unakho uThixo ukunipha nangaphezu kwemfuneko zenu, ukuze nisoloko nanele kwiimeko zonke, nibe nakho ukuhlangabezana nayo yonke imisebenzi emihle. 9. Njengoko zitshoyo nezibhalo ukuthi uwapha ngesisa amahlwempu, ububele belungisa buhlala buhleli. Amen. Siphinde sifunde ke pha kwincwadi kaMalaki chapter 3. Malaki chapter 3 verses 7 to 12. Ukususela kwimihlo niyityeshele imimiselo yam anayigcina. Ngoko ke undikhoyo onamandla onke uthi, buyelani kum nam ndobuyela kuni. Niyabuza ke nisithi, masibuyele kuwe njani na? 8. Umntu angamqhatha na uThixo, kanti nina niyandiqhatha. Nobuza ke nithi, sikuqhatha kanjani? Kaloku nindenzela ubuqhophololo kwizishumi nakwiminikelo. 9. Xa ninonke ke isizwe sonke niqalekisiwe ukuba niyandiqhatha. Verse 10. Izishumi ziziseni ziphelele endlwini enguvimba wam, ukuze kubekho ukudla endlwini yam. Khanindivavanye kulo mbandela, utsho undikhoyo onamandla onke, nibone ukuba andiyi kwavula namasango ezulu, ndinithululele intsikelelo, nditsho nangaphezu kokufuna kwenu. 11. Izinambuzane ndozithintela zingatshabalalisi izilimo zenu, nemidiliya yenu emasimini ingaphulukani neziqhamo zayo, utsho undikhoyo onamandla onke. Verse 12. Ke izizwe zonke zotsho zithi, nithamsanqelekile, kuba ilizwe lenu loba lelilihle kunene, utsho undikhoyo onamandla onke. Sovala amehlo. Baba wethu ongcwele, Nkosi, Thixo olilungisa, singabantwana bakho Baba, sathengwa ngegazi lakho. Thixo onencebe engenawulinganiswa, Almighty Father, izwi lakho elinamandla
malibukhulisa ubomi bethu Nkosi. Sakhe ngezwi lakho elinenceba, uzibonakalisa uthando lwakho olungenawulinganiswa egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Now bazalwana, xa ndigqitha nje kancinci kule ncwadi yamaKorinte, umpostile uPaul kulaa ndawo ukhuthaza ibandla, uthi qaphelani le nto bazalwana, ubuhlwayela kancinci uvuna kancinci, kodwa ubuhlwayela kakhulu uvuna kakhulu. Amen. Kunjalo bazalwana, xa uhlwayela kakhulu xa ufuna uvuna kakhulu. Now izwi likaThixo ke lisathetha kule ndawo ngokuhlwayela, futhi nanxa uzawuhlwayela awuhlwayeli naluphini ukhozo lwembewu, uyawakhetha amakhozo akhona ovela waqonda uba la afanele uba ahlwayelwe, la afanele uba atyiwe ngabantu, la afanele uba atyiwe ziinkukhu, la atyiwa ziihagu. Amen. Ndithetha ngomhlwayeli. Now ithi ke ngoku le nto, umntu xa etyala endlini kaThixo makaqhutywe yinhliziyo, mayingabi kokukabuhlungu. Amen. Kodwa ndikhumbula uAbraham efikelwa nguThixo, kufuneka uAbraham etyale ngonyana wakhe, yayingowokugqibela, engowokuqala, engenayo mnyonyana. Andiqondi ukuba kwakumnandi kuAbraham ngokuya kuthiwa nikela ngonyana wakho, kodwa ngoba kutsho uThixo, waba nento ethi nguThixo lebendinikile, ikwanguye ke ngoku lo ibizayo into yakhe. Amen. Now wanikela uAbraham ngokuqhutywa inhliziyo, wathi uThixo ijonga inhliziyo kaAbraham xa sele libekile ibhozo emqaleni wonyana wakhe, yehli iangel yathi no, not now. Amen. Not now Abraham. Nansi imvu botshelelwe esihlahleni. Amen. Singabantu abanjalo bazalwana, abakhathalelekileyo, abantu abahoyiweyo nguThixo. Kufuneka ke nathi izinto zikaThixo sizihoye ukuze akwazi ukusihoya. Now nxa efika apha ke ngoku kulo mba wezishumi uThixo akuqhutywa inhliziyo ke ngoku pha. uThixo uthi ndikunike 100%. Kule 100% ke wena ke thatha 10%, wena ushiyeke ne-90. Amen. Ushiyekelwe kakhulu. Amen. uThixo bebethande bengathi saphi 90%, uthathe wena i-10% ngoba kwalo mhlaba bingowam kakade, nawe lowo still ngowam. Kodwa uThixo ngoba nguThixo onenceba futhi ongayenziswa loo nto kuba enengxaki. Kha ngoku apho kwincwadi kaMalaki kuthi aba udibana nabantu asebeyekelele ukuyenza le nto, ababonakala bengasaqhubekeki ngendlela uThixo abebekade beqhubeka ngayo naye. Uthi kususela kwimihla yoyihlo nimkile emimiselweni yam nasemasikweni am. Niyabuza ke nithi simke ngokuthini? Uthi uThixo umntu angamkhatha na uThixo ukuba nindikhathe? Hey bazalwane, hayi ngomaqhinga abazalwane,
athi xa sothuka sekushiyeke indibilitshana qo mama kabalapha ke ngokwisishumi sakhe. Uqala wawilizela waphithizela ila 100%. Akaqalanga ngokukhupha i10% kaThixo kwi100%. Ngeli xesha ayenzayo lento ujonga ukusikelelwa nguThixo. Kude kube nini na Thixo kunini mna ndikukhonza. Kanti zange aqalise ukumkhonza uThixo qha wayeyi-church goer. Ngoba kaloku akazenzi izinto zikaThixo. Kaloku nxa ungayenzi into uThixo athi mayenziwe uyi-church goer. Uzihambela nje cawe kuba uchitha isitukutezi. Uhamba icawe kuba ufuna ungcwatyelwa okanye kuba ufuna ungcwatywa. Amen. Ndifuna umngcwabo wam uzundiliseke. Amen. Phaya ezicaweni ke uba uzikhuphe ezamali zikhutshwa phaya ezicaweni nalo mndwalo wakho nalo mngcwabo wakho awundiliseki. Kusike kuthiwe Mshumayeli ngababambela nje umthandazo. Amen. Bawusike badibana abashumayeli balandawo bakhetha umuntu ozawushumayela emngcwabeni. Ehle senyuka ke ngoku ehamba eqesha aba baqeshisayo abashumayeli. Ziziseli ziphelele izishumi zam endlwini yam ukuze kubekho ukutya. Amen. Uthi nindicikide ngalento uba nduvula ngcango zezulu na. Amen. Ndithulule kude kungasweleki into. Ube ngumzalwane ohamba ecela i-tea bag. Uphi nalo Thixo wakhe batsho abantu ucela kuba i-tea bag. Uphi nalo Thixo kutheni efana nathi nje. Kuthiwe hayi siyafana noba siyanga. Isizathu kaloku wena awuthululelwa. Ayikho la kanetyi ethululela abazalwana kweyakho indlu. Amen. Siyathululelwa abazalwana. Ubone nje izinto zisenzeka wothuke. Ndidla ngothi kubazalwana ezinye izinto zithi bezingazanga kuthi zifike kukho thina apha endlini kaThixo. Sifike siziwole. Athi umuntu chini yini kunini bendiyithandaza kunini ndiyithandaza nto ifunyana utata ungantweni. Andivakali nam kanti hayi ndiwole yakhe ngoku yawayengekho. Amen. SinoThixo njalo ongaphozisi madinga. Ayijiki ibuyele kuThixo. Xa iye yakho ishiywa kokhoyo. Amen. Sizonikela abazalwana. Sikhuphe izishumi. Amen. Ngizoyicela ke umnikazi wendawo athathe indawo yakhe. Amen. Moya wami thula wena yebo. Engithi thula moya wami. Ngithi thula. Yebo. Sibe sesamkela ulanda. Thula moya wami. Thula moya. Yebo thula moya. Engithi thula moya. Ngithi thula moya wami thula. Yebo. Engithi thula moya wami. Engithi thula. Izalanda. Engithi thula moya wami. Ngithi thula. Kawuqeda moya wami thula. Yebo. Kawuqeda umoya wakho. Engithi thula moya. Ngithi thula moya.
Tata Sidwengunge. Greetings to ladies leader Mamumzanyo. Greetings to men's leader Tatungantweni. Greetings to youth leader Sister Kebeni. Greetings to teachers Sister Namhlano, Sister Sihle. Ndizokwenza declaration. Masiphakameni sibeke izandla zethu enhlizweni zethu. I am blessed for each and every area of my life. I am blessed going in. And I am blessed going out. I am the head, not the tail. I am a lender. I am not a borrower. Goodness and mercy is my portion. I am highly favored by God. I am prosperous and success is my name. I am anointed, happy and healthy. My body is the temple of the Holy Spirit. I can do all things through Christ who strengthens me. Whatever my head touches flourishes. No weapon formed against me shall prosper. I am a winner and victorious. I will become all I was created to be in Jesus' name. Isaac!